Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni rø vdu we gvray mungkà Yohan dvbùshv̀ng mungkà 13 tut 16 ciq kèní 20 ciq høq taq shvlvm wàí. Ngàí kàdø̀ng vlvt nìni vshuq nø angkàng mvdv̀m ring we mø̀í, dvzv́r gø angkaq dvzv́rò pè mvdv̀m ring we mø̀í. Yvdv́ng pv̀n svng namaqí èshánøng nø ècv̄nnøng nìnø èshøt ègv̀n èlún lóngnønge. Namaq shvngbe svng shø̀n we mø̀í, ngà rvcv́ngshìshaq rì svng ngàí shá ngòe. Í we shànshér kàru taq ngà v́mpà v̄mpè ang híí ngà svng pèlonge waciq dvhømlv́m rvt íe. Wedø í lóng dvgvp ngà nø Kristu ǿngà we svng namaqí kv́mlv́m dvpvt shvni mvbø̀n ra dvgvp namaq svng ngàí dvtáì we íe. Ngàí kàdø̀ng vlvt nìni ngàí dvzv́rò we gǿ svng vtoò gǿ í nø ngà svng nàtong we íe. Ngà svng nàtong gǿ í nø ngà dvzv́r dakngà pè svng vtoò we íe a lòe. Mungkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.